Están cruzando el paralelo 38. Coño Manu, creo que nos hemos equivocado otra vez de lugar. Tú calla y camina, que creo que todavía no nos han visto. Ya te dije que en el huerto de los tomates había que girar a la derecha. Coño Manu, que esta gente se empieza a encabronar. Calla, tu altulo sigue corriendo a ver si escapamos de esta. Madre de Dios, ¿en qué berenjenal no hemos metido? Como nos pide el comandante nos folla. Hostias, que cacho cabrones, los mando vigilar la colina y se me van de parranda. Y encima se llevan a unos colegas que van to engrifaos. Si ya lo decía yo, los sniper están como polla. Cuando los coja la vecintarazo, que les voy a dar en el tronco la oreja. Hostias Manu, ahora sí que la hemos cagado. Creo que nos hemos vuelto a perder, y no mires hacia atrás porque hay un montonazo de tíos raros con armas. Va, tú ni caso, tú calla y no te preocupes, mientras llevemos el gir y no nos ven. La Virgen, si salimos de esta me dedico al ganchillo. Manu, seguro que la brújula no la compraste en el chino. Coño, calla y corre que lo veo peludo, a ver si todavía la vamos a liar. Hostias, con los dos sniper acaban de salir de una parranda y ahora se meten en una macro fiesta de hippies y 100. Hostias, ya me encabroné y me voy a poner la boina de combate. Wally, deja ya de esconderte que te hemos visto ya hace media hora. Coge el nuevo todoterreno artillado y ves a buscar a los dos sniper que todavía tienen cojones a irse de marcha a Ibiza. A ver si no es porque lo conozco, diría que tiene el síndrome de la vieja de Luisillo. Mi comandante sabe si la guerra puede esperar media hora, es que todavía no he desayunado. Hostias, qué pedazo de bocata de jamón serrano con el hambre que tengo. Hostias, ¿quién está tirando voladores? Hostias Manu, pero creo que alguien se ha encabronado con nosotros. Tú calla y aprieta el culo y sigue corriendo. Manu, acabo de ver el todoterreno con Wally volando. La hostias, estos de reconocimiento no saben qué hacer para llamar la atención, serán cabrones.